sellel raiesmikul siin aastal 2011 RMK poolt rahastatava teadusuuringu raames viidi läbi kuusekändude juurimine. Siin sellel alal kännud juuriti ja siin kõrval alal kännud jäeti juurimata. Ja küsimus on, et kas märkate nendel aladel mingit vahet? Tõenäoliselt mitte. Me hindasime kuusekändude biomassi, nende energeetilist väärtust, nende kuivaine sisaldust. Ühesõnaga, millise kvaliteediga on kuusekändudest saadav küttepuit ja kui palju ühelt või teiselt alalt on võimalik sellist kuusepuitu varuda. Ja teine väga oluline aspekt selles uuringus oli juurimisega kaasnevad võimalikud keskkonnamõjud. Me vaatasime ja hindasime, kui palju juurimine võib mõjutada lämmastikuringet, kas juurimine võib põhjustada süsiniku emissiooni alalt, kas ta võib põhjustada toitainete kadu. Juurimist, kändude juurimist ulatuslikult ei tehta. Ja põhjus on väga lihtne, põhjus on majanduslik. Küttepuit hetkel on üsna odav. Samas kändude juurimine on üsna kulukas tegevus, seal hulgas ka kändude transport ja purustamine. Ja see teeb kännupuidu suhteliselt kalliks. Ja madalate puiduhindade juures ei ole selline kännupuit konkurentsivõimeline. Aga kändude juurimine pakub veel terve rea metsakasvatuslikke eeliseid metsaomanikule. Tänu kändude juurimisele kobestatakse maapind ja juuritud alale on oluliselt lihtsam uut metsapõlve kasvama panna. Taimed istutamine kobestatud alale, kobestatud pinnale, kobestatud mullale on palju lihtsam kui ettevalmistamata maapinnale. Meie uurimistulemused näitavad, et sellistelt viljakatelt aladelt kuusekändude juurimine mingeid olulisi või märkimisväärseid keskkonnariske aineringete seisukohalt endas ei kätke.